pai se. Abo ma buju ni kolamo bai, phabura ni kau khamo bai. Abo thangsi, abo no nouhba simai ya, nung le nouhkla ni hawa pho chamai ya, o kakuma. Nouhkla ni hawa chamai ya, o, se, sakya goti arugi me nung ni kobo le. Sakya goti ya, rugi me ni kobo su hoi. Ang khe ma soni, tuti, mai ni ya ba o se, ni je, me tu mai ni kakuma. Ai, ni je me tu, se dai ha. Me ni je me tu me nai ha, kakuma, among ye. Ma se ni mai le, ni wa. Nai hu nai ha bung le, ba ta wo. Nai hu nai ba ta da bo, ba tang ka ti le cha le mai ya ni. Bethang kati chalai mai ya ni, o da, nung bai khalai mai tang ha cha mai yang tha ya, nang ang ba, o, phut na de. O, phut na he. Abo mo de nung rao no, tei wa hai, abo te na nung hai, abo ji bo kalai se dari ta, te bo ta mai ane, ta yo kakuma. Abo mi, loki, chuti ko mai ya, mai lu ma ti sa ri jak mai ya, ai, bo na to pa ya, ko si nu le, ta no pa te re ja ni kakuma. Ta no ya pa te, re, okay, ko ta, pa ya ko. Abo ye, ya pa su te sung ka ye, no, ka ke ma, su na mo, ko se ma sa ma ya to, kakuma yo, ti ni la no. Abo mi, sa ma ya, su ta ya. Kakuma, nung le ane, na, ma, mo je, ta wa, nung ane, phut na ye. Oi, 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 mo ta, mo se ma mo, no de tong, ma bu kau nu, la bo bai, pha bu la kau nu, kha mo mai, oi, ti nai, oi. Abo se, ha pha, wa ting, to nai ha, kakuma. Tei bu, mo yo, ting, ya, oi. Abo, kati ti toi la toi, nala wo, phuti soka, ka mo le. Toi ni kapila no hanang khe, sere mane jana kiya o te mai oi. Amen. Buchi no se tai o, sabi si na ya. Pui sa ni tiya no. Abo se, tuiba potha, maina pho no, tuiba ni potha le, akto no, tumai ye. Ang bai, ai, ama he, cha khe, houhthari khaya tuma, moso bai boiso le mukhung ni no, kakumai ye. Abo nung no pho.